Malawi Brief. Kutsatira kuchuluka kwa nkhani yokhuzana kuphedwa makamaka azimayi komanso atsikana, kulinji wa lero pa 13 April 2026 pa Times Radio inachiona cha nzeru kuti akhale pansi nkukambirana nkhani imeneyi kuti kodi kwenikweni azimayi kapena atsikana akuphedwa kwambiri chifukwa chani. Takhalani pomwepo kuti mumve zonse. Akuphedwa kwambiri mwachitsanzo posachedwa apa mzimayi wina wa zaka 26 anapezeka aphedwa kulojina kuliwonde komanso ndithu wina wa zaka 22 wa ku Lake Malawi Anglican University nayenso anapezeka ataphedwa ku area 47 ndi nkhani zina zangati zomwezi ndi tikufuna tikambirane nkhani imeneyi kunena kuti kodi chikuchitika nchani nanga mayankho akhale otino tikulandire moni tathokoza kwambiri kayi kudzuka bwanji. Ndadzukanso palaini pa alayelo chintembo mwadzuka bwanji. Elvis ine ndadzuka bwino ku town kwa Chamu. Kwachanso kuno tiliso ndi mphunzitsi wa phunziro la zachitetezo kuchokera ku Mzuzu University amene wanda Eugene Njoloma mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino Elvis. Komanso ti ndi Amagi Kathewera Banda amene wandithu achokera ku NGO Gender Coordination Network wapampando kumene kumetanena muja mwadzuka bwanji mayi. Ndadzuka muno kaino Elvis komanso ndipeke moni kwa azinzanga amene ali pa line iwa. Tabwino. Ndiye timati tiyambe ndino Alael nkhani ndi imeneyi pali kukula kwa chiwerengero cha milandu yakupha makamaka atsikana ndi amayi mdziko muno. Ndi chimodzi mwa zinthu zimene tikufufuza pakali pano kuti kwenikweni chikuchitika ndi chiyani, komano tikuona ndithu kuti kanchitidwe kamene kakanakhala ngati kakwera mu nkota yoyambirirayi. Inu mwanena za wakulilongwe, mwanena za wakuliwonde, ndikhoza kunenanso kuti dzana zatichitikiranso kuzomba ku Mitekete Trading Center uko kumene abambo apha akazi awo. Mukuona kwathu pali zifukwa zingapo zimene zikuchitika makamaka kwambiri ndi ziwiri, nkhanza za mbanja komanso zokhudzana ndi upandu ochitira azimayi. Zimenezi ndi zimene tikufufuza pakali pano kuti kodi chikuchitika kwenikweni ndi chiyani. Mwina ndiyambe ndikuyankha motero. Tiliso ndi Mai Banda kutoka ku NGO Coordination Network. Mai Banda, nkhani ndi imeneyi mukuona ngati atsikana ndi amayi akukhala ma targets kapena ma victims chifukwa chani? Koma mwina first of all initial reaction yanu pa nkhani zimenezi musanankhe funsolo. Chabwino ifeyo ngati NGO Gender Coordination Network komanso ine ndemwe ngati mzimayi ndife anthu okhumudwa ndi zimene zikuchitika kwa amayi komanso atsikana mu dziko lathu. Komanso zikutipasa mantha. Izi zindendisaname ndithu mantha alipo kwa amayi. Tipazikuonera kuti mzimayi wina aliyense ali pa chiopsezo. Tipamukayang'ana makeses amene akhala kuchitikawa mupeza kuti mzimayi wapasikana wa pa skulu, mwina mzimayi wa pa ntchito, mwina mzimayi oti ali ku nyumba kwake, onsewo amakhala ali pa chiopsezo. Chifukwa zambiri anthu imagaza tikafika ku nyumba tati tili safe. Wapeza mzimayi anali nyumba mwake waphedwa. Msikana anapita ku skulu waphedwanso. Msikana amapanga gain yake ku business akuyitanidwa iye atifuna tigule meshi yako waphedwa. Ndeno ndife anthu okhumudwa komanso tili ndi mantha ngati azimayi kuno ku Malawi kuti kodi moyo wathu ndotetezedwa. Ndeno mwina ndiyankhe nofunsolo kuti chifayani zochitika kwa azimayi. Mukaonesesa mchitidwewo ife tikutcha kuti femicide kapena gender based violence imene ili femicide. Ndi mchitidwe umene ungochita target azimayi kwenikweni. Fordi they are like easy target.
andi ndi nchitidwe umene ungonesa chimene society yathu chili chimene takhala tikudandaula nthawi zonse kuti zimaoneka kuti nkhanza zimachuluka kwa azimayi andi zimachuluka kwa azimayi chifukwa kuti azimayi amatengedwa ngati ma object, they are objectified chitero. Ndi zinthu zoti azimayi amaoneka ngati zida zoti zitha kugwiritsidwa ntchito nkusidwa apo. Ndiye mukamang'ana makesi enawo pamakhala zoti muyapali suspicion kuti mwina anapangidwa rape munthuyo keda kuphedwa. Ndeno kusaiza kuti zomwe zija zimene takhala tikudandaula kuti nkhanza kwa azimayi zachuluka kuno ku Malawi ndi zomwe zimene zikuonekerazo kuti timatengedwa ngati ma objects amene titha kuseweresedwa kupangidwa nkhanza ina iliyonse nkusidwa potero. Ndeno chimene ndinganene kwambiri nchokuti ndi ma social norms komanso mmene anthu amaonera azimayi zimene zikupangisa kuti azimayi azikhala easy targets anchitidwe ngati kumenewo. Chabwino tipite kwa senior lecturer wankhani wa maphunziro zachitetezo ku Mzuzu University amene wandithu ndi Dr. Eugene Njoloma. Dr. inu nkhani imeneyi mukuiona bwanji, mukugwirizana ndi akathewera kuti azimayi amaonedwa ngati zoseweretsa kapena kuti they are just vulnerable people kuti khuzo kwachita china chilichonse ndi atsikana? Zikomo kwambiri Elvis. Ndigwirizane nawo kukathewera banda pafundo imene alankhula. Komanso ndigwirizana nawonso achimpengo pamene alankhula za nkhanza za mbanja komanso in general za upandu umene amachitira azimayi. Pogwirizana ndi anzanga awiriwa ndikufuna ndipereke ngati kwenikweni kulijipo chiyani izizi zimachitika. Sindifuna kuti nditchule chinthu chimodzi kuti panga isolate kuti mwina ndiishi kapena ndichi kapena ndichi. Koma ndifuna kuti ndipereke mwina mmene tingafotokozere kuti kodi zotere zimachitika chifukwa chiyani. Chifukwa chikhozochitika kwa munthu mayi kapena mamuna. Chabwino mutu walero mwina tikwana kwambiri kwa azimayi koma aliyense ndithu akhoza kukhala victim. Ndene mukuona kwanga ndikhozofotokoza kuti izi zikuchitika pamakhala zinthu zitatu. Koma chachitatu chomwe chimene tingathe kuchifotokoza mwina kuonekerana bwino pa tsiku la lero. Ndiyambe kuti kunena kuti anthu awawa azigwidwa nkhanza zimenezi zophedwa zimene tikambira lero pamakhala zinthu zitatu zimene zimalumikizana. Choyambirira ndekuti pakhale munthu amene akufuna kuchita nkhaniyo amene ali kuthekera kuti akhoza kuchita za upanduzo. Komanso pakhale ndithu munthu amene ali oyenerera kuti upanduwo umugwere. Pa Chingerezi tikhozanena kuti munthu amene ali attractive and vulnerable, amene ndi suitable target. Komanso chachikulukulu ukambano za pamene palibeno kwenikweni chitetezo chokwanira. Pamene pali motivated offender, munthu amene akhoza kuchita zinthu zali kuthekera, palinso munthu amene ali oyenerera kuti nkhanza zija zimugwere, komanso palibepo chitetezo chilichonse chokwanira pamenepopo ndekuti nkhanza zija zichitika. Ndikukhulupirira kuti popanda zinthu zitatu zimene izi zimachitika. Ndeno ndimafuna kuti ndingopereka context ya nkhani imene amene upandu ungachitikire posatengera kuti kodi zimachitika ndi chani. Patikakatala mwina ndi gender based violence yokha kapena chakuti ndezizikivule. Patinzelekeza ngati utsikana waku andikachidwa nkhanza kulonde komanso kuwasikana kulamawu kuleti Malawi Anglican University. Mwina ndingapange konkludi kuti nkhanza za mbanja ndingapange konkludi choncho kapena kuti zikuchitika chipoti wazanganika chilipo mwina china chake chimene chinachitika. Komano ndifuna kuti zinthu zitatu zimenezi zikakumana pamodzi
issue amene no tingati kumafotokoza nokuti yes I think chida chake ndikumene amapeza masolution uno oyemerera pankhani imene ndiyambe ndikuyankha zonke everest. Chabwino Dr. wanangu nkhani ndi imeneyi chikuchititsa zibambo kupha atsikana kupha azimayi ka anthu ena kumapha azimayi chifukwa penaponso kuzikuti azimayi ena they are involved kupha azimayi anzawo. Chikuchititsa zimenezi ndi chani iweyo ukawerenga ukaonanso mwina m'mayiko ena mmene zimachitika zimatha kumachitikanso ngati zimenezi chikuchititsa nchani? Monga mene afotokozera anzanga mwina akusakasaka sitingaziwe kwenikweni kuti kodi nanga si zinthu zikuchitika mosiyanasiyana komano ukaziyang'ana pena zikumaoneka ngati zofanana amene ananenera Chintembo kuyambira kudza. Zinthu zikuoneka kuti pali zinthu zingapo. Choyamba ndi chikhozo khala kuti ndi nkhani ya umphawi. Umphawi umene mwina wakula pakati pa anthu umene ena ukuwapatsa maganizo olakwika. Ndi chifukwa cha umphawiwo ena akumakhala ngati kuti mwina akhozopeza kenakake ukatenga moyo wanzawo ndi kutenga kukena mwina katundu amene akufunayo. Izi zitaziona pali mtsikana wina wake poseyedwa apo wakudzenza uku kulilongwe amene anaphedwa ukaponyedwa kaya manda koma nkhani yake imaphelezera kuti mwina ndi foni koteroko. Ngakhalenso wakuliwondeyo zikuoneka kuti gwero lake mwina linali longofuna kumbera kapena nkhani zina. Komanso pali nkhani zina zimene zikumaonekanso ngati kuti zikumatsatana ndi nkhani zachikondi. Pakati pa azibambo ndi azimayi pakuoneka kuti pakukhala zikondi zina zimene gwero lake zikumakathera mwina ku nkhani zimene zophanazi. Mwina nkhani izi zikumakhala kuti zili pawiri. Mwina atsikana kapena azimayi akuyenda ndi mamuna kuti alikale ndi banja lake. Mwina enawo akumabwera ndi chipongwe kuti momukhaulitsa. Mwina okhaokha akutha kulimbirana mkazi wina wake mamuna wina mwina aso akumakhala amuna chifukwa choti mkaziyo mwina akuyenda ndi anthu angapo. Zimene zise zimatha kuchititsanso kuti mwina ena adzitengere kukwiya kwambiri mpaka nakachotsa moyo wa munthu. Komano zinthu zenizeni zimene zikuoneka kuti zikumangapo komanso china mwina ndi timene zionera kuti pali abambo ena oti angokhala nkhanza basi kuti munthu kungowalakwira pang'ono akuona kasanga ugwire mtima komanso akuchotsemo. Komanso pali azimayi angapo amene taonapo akuluakulu fapa pati kulimbikira mwina atsikana ndi ena achichepere komanso pali akuluakulu amene aphedwa poseyedwa apa komanso zaka zambuyomu. Ndikukumbukira kuti ladzulo chaka chatha awiri nkhani yake imakwera ku zoganizirana ufiti kuti mwina amene amatamba. Koma ngati zambiri ndikuba tinaona azimayi awiri akunzimba uko amene anakokera kwanamiza kuti akagulitsa mbewu cholinga akabere. So pali anthu kuba zimene zikubwera mwina chifukwa cha umphawiwo mtima chabe wakubawo komanso nkhani zachikondi komanso mwina kuganizira za ufiti zimene ineyo ndatolapo kwambiri. Ndi zimene zili zikubweretsa mantha otani pakati pa Amalawi chifukwa ena umadera nkhawata mwana wanga wamkazi choyili nthawi yakuti paka pano sanabwere ndikuti mantha okhaokha mmakomomo. Komanso how safe are women ku Malawi kuno mwanangu? No, mantha alipo chifukwa zinthuzi pakati pa zachitika mowirikiza kapena motsatana. Zingakhale kuti ndi zochuluka poyerekeza ndi zaka zina komano zachitika motsatana zimene zikumabweretsa kuti mwina anthu ayambe kukhala jenkha kudabwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Mantha kwenikweni akubwera apapa mwina poti Chintembo alipo mpano asanapite amene achoka posayedwa apa mwina ati yankhe kuti asanachoke kuti kodi nkhani mwina imene kumavuta ndi yakuti nkhani kulakwirana anthu si chinthu chachilendo kutena kuphana zinayamba kalekale. Ndi chifukwa chake kuli mwina bungwe limene la polisi kuti lizithandizira komanso makhoti kuti athandizire paoneke chilungamo china chake chikachitika. Komano mantha kumabwera kuti pali nkhani zina zimene zikachitika sizikumapherezedwa sizikumaoneka gwero lake mwachangu. Ndi chimene chikupatsa mantha anthu kuti kodi nanga zikamati mwina zachitika mwina kutha chaka zaka ziwiri zitatu zimene musakuziwa kuti kodi uyuyu
imfa yake inayenda bwa pali zina zikumatheka ndaona ngati wakulilongwe sikanaudza amene ali kuganizidwa ayi wagwidwa wakuliwonde agwidwa koma tikhozoona zina panali sikana wina wake wakweya 49 ndimati BTC chabwera sindikukhulupirira kuti kufika tsiku la lero inali November chaka chatha koma tsika lero sitinamve kuti kodi chachitikapo ndi chani pakati mwina kapena ndangokhala kuti ndasemphana nazo sindikudziwa zachina katengeza amene tikumbukira ambiri ndithu so mantha ndi amene kuti kodi zikamakhala kuti anthu mwina zachitika komano zinthu zidza osapezeka ndiye kuti zimakhala ngati zikuwalimbikitsa anthu amene akupanga za upanduwa kuti azoona ngati mwina kugwidwa ndikosataniswa kosatheka chabwino alayala ati mulisiye posachedwapo koma nkhani ndimeteni choyamba tiyambirane nkhani ya security kuti ilipo kumalawi kuno anthu azimayi ndi atsikana ali safe malawi muno tisanakambirane point ya wanango kuti mwina mumatenga nthawi kuti zinazi mufike mupeze mayankho tiye ndikambe nkhani ya security choyamba muchita chani pofuna kuteteza azimayi ndi atsikana kumalawi kuno nkhani ya security ilipo chitetezo chili bwino kwambiri masiku ano mukayenda m'madera mwanumo mwaona polisi akupezeka achulukitsanso anzathu akafukufuku kuti adzitithandiza kupeza intelligence ndi chifukwa chake mukhoza kuona kuti mwina nkhani zinayi zimene zatsogozana pafupifupi inali yonse anthuwa apezeka ndiye chitetezocho chilipo koma ndimafuna ndikumbutsenso pano kuti nkhani ya chitetezo siya ife tokha ngati apolisi koma ndiya wina aliyense ndipo peza apa sitikukamba imeneyo tikukamba iya milandu yakupha ndimafuna ndiyankheko zimene ananena wanangwa zokuti anthu ali ndi nkhawa kuti pakachitika izi mathero ake sakumaoneka bwinobwino milandu yakupha imatsata ndondomeko zake ndipo nthawi zambiri ndondomeko zimenezi zimakhala zotalikirapo mwina kusiyana ndi milandu ina chifukwa chakukula kwa mtundu wa mlandu ifeyo ngati apolisi tikalandira uthenga kapena tikamanga munthu tikati tapangapanga zonse zimene timafunazo timayitenga nkhaniyo ndikupititsa ku koti cholinga chopititsira ku koti ndi chakuti tipemphe kuti nkhaniyo ichoke ku koti laling'ono ipite ku koti lalikulu limene lilololedwa kuti akhoza kuzenga milandu imeneyi chifukwa milandu yakupha sizengedwa pa koti laling'ono koma lalikulu la high court ndiye process imeneyi imakhala yotengerako nthawi ndi chifukwa chake tikati tamumanga tafufuza tapita naye ku koti amampanga limandi akupanga process yompanga committee ku high court now akampanga committee ku high court kuja ndiye kuti milandu ife tayitenga takayipereka kwa mkulu wa boma amene ndi director of public prosecution amene no amaona anoza milandu zija kuyamba kuyendesa pamenepa ndipo muli zinthu zambiri mkatimo muli zinthu ngati kuwatengera anthu amene akuganiziridwa kupita ku chipatala kuti akaone ngati ali ndi matenda mubongo muli zinthu zoyang'ana maumboni ena amene ali mkatimo muli zinthu zogwirizana ndi bwalo kuti tiyamba liti milanduyi komanso muli zinthu ngati popeza milanduyi ndi yayikulu munthu sadziyimira yekha koma amafunika kuti apeze loya ndi kuti ndi udindo wa boma kuti ayang'ane loya oti amuthandize nthawi zambiri amapeza ku legal aid kuti amuthandize kupanga milanduyi ndiye imatha kutenga nthawi inake mwina 2 years 1 year 2 years nkhani zimenezi zikadali mkati mwinaso milanduyo isanayambe ndiye anthu akaona kuchedwa kumeneku maganizo amakhala kuti ndiye kuti apolisi akuchedwetsa osadziwa zoti ndi process imene ikutsatidwa ndipo pali nthawi zina mwina high court ija ikaona imati tiyambe tampasaka belo ndiye munthu uja akabwerera kumudzi anthu amaona kuti apolisi ndiye kuti munthu uyo angomtaya pamene ndi koti laona kuti nkofunika kuti tiyambe tampasaka belo pamene milanduyi ikupitirira so zinthu ngati zimenezi zapangitsa kuti anthu aganize kuti apolisi amachedwetsa koma ayi sitikhala kuti kuchedwetsa koma imakhala process imene imatsatidwa nkhani ngati zimenezi ndi chifukwa chake mwina in the short line simungaone kuti within a month munthu apangidwa convict ndi mlandu wa mada ayi siziyenda choncho koma kuti mpaka na process imene ilipo iyende ndiye ndinene zinthu ziwiri zimenezi kuti
koyamba chitetezo chilipo amashiwati kuti chitetezo chilipo ndipo ifenso tachilimbikitsa mu njira zina zimene tikugwiritsa ntchito kuphatikiza community engagement chifukwa ngati mukuona nkhani zambirizo zikupangika ku community kumene iwowo angadziwenso mwina mofulumira mwina social policy tisanadziwe. So we are engaging community kuti atithandize kuti tithetse vuto limeneli komanso tapanga intelligence. Wanangu anayi ndinde manga pang'ono apa wanangu. Yeah, no ukoko alongosola bwino kwambiri ndizomveka kuti mlandu ngati umenewu sungakhale mwachangu koma mwina asanapite timafuna alongosolepo nkhawa ina yoti pali zina zimene mwina munthu kaya waphedwa komano oganizidwawo mwina osapezeka mpaka zaka kapena chaka kumene pamene popo paliso nkhawa kuti zimakhala bwanji. Kuti munthu sanapezeke ndiyambe ndikunenanso kuti ifeyo ngati apolisi chinthu chikachitika timayenera kuti tichipange rebuild momwe chinakhalira kuti mpaka tikampeze munthu uja zimathekadi pali zifukwa zambiri zimene zingapangitse kuti munthuyo sitinampeze mwina adathawa mwina tilibe umboni wogwirika kuti tikhoza kumutenga munthuyo kuti atero. So ndizotheka monga mulandu wina uliwonse kuti tikhoza kumpeza munthu kapena tikhoza osampeza zimene zimachitika mulandu wina uliwonse kuti momwe makhalira. Of course makhala bloated pang'ono chifukwa choti nthawi inake timapezeka kuti takanika kumpeza kupeza intelligence yoti munthu anapha munthu wathawira kwakuti ikhoza kuoneka ntchito yaying'ono koma ndi ntchito yayikulu. Ndikopereka chitsanzo uyu amene adapanga amene tikumuganizira kuti adapha mtsikana wa ku Lake Malawi University atapanga mulandu zikumveka kuti adathawira ku Mchinji ndikuti apolisi amayenera kuthamanga ku Mchinji kukafika ku Mchinji kufufuza tikumva kuti ali ku Mangochi ndikuyamba kuyala Mangochi mpaka nakuti tikampeze kuchilipa mwamwayi tidampeza kuchilipa ku Mangochi. Koma nthawi zina zimatheka kuti mukupita uku osakapeza umboni kwanira mukupita uku osakapeza china chilichonse nde monga mulandu wina uliwonse zimatenga koma poti mulandu suola timakhala tikufufuzabe zikachitikako munthu osampeza udzampeza mwina after a year or two mulandu nkumapitirira. Chabwino alayalo mwina mufuna mwina mutithawe pompano tisalapite kwatula nkhani athu funso lotsirize kwa inu mukuchita chani pofuna kuchepetsa milandu imeneyi komanso mwayika ndondomeko zotani zotetezera amayi ndi atsikana mdziko nzika iliyonse ndi ufulu otetezedwa ndi boma dzera kwa inu apolisi koma amayi ndi atsikana zikuoneka kuti zikunyanyira muchita chani? Ife tachilimika kwambiri mfundo yaikulu imene tikupanga ndi community engagement kumene koko makamaka tikuphunzitsa anthu za momwe zingachitikire. Ndipereke mwachitsanzo aliyense amakhala ndi kaseko kake ndipo tikuwauza anthu kuti ngati muli ndi wina kapena mwalandira foni kuti mukakumane ndi munthu pakuti seko yanu idziwitseni chifukwa mukayidziwitsa seko yanu ija ikhala ikudziwa kuti munthu ali pakuti. Kupanga zinthu monga mwachinsisi pawekha nthawi zina zikumativuta kuti ngakhale zikatigwera tikumakanika kuti tipeze marriage. Chimenecho ndi china mwa zimene tikukambiranaso nkhani ya ndi ma community leaders nkhani ya munthu wathu ikukhala ngati kuti tikutithawa pang'ono kuti tikhoza kungokhala ngati chinyama kupha munthu mosapanga. Ndi tikukambiranaso ndi ma community leaders kuti tikambirane ndi anthu athu kuti mwina nkutheka kubwezeretsa umunthu. Zina zimene zikupangika ngati gender based violence for example tikulimbikitsa anthu kuti mwina ulonga khala akhale mbanja akuona ma red flags anayenera atadziwitsa anthu ena. Mwina tikapanga choncho zikhala ngati kuti zicheperako. China chimene tikupanga nchoti tachulukitsa kwambiri intelligence kuti tizitha mwina kupeza mulandu uja kapena kufufuza mulanduwo ukangochitika koma usanachitike tikuyeseranso kupeza intelligence kuti tikhoza kumaona kuti apapa pali ma red flags and then ife tipite tikateteze monga mantchito yathu. China chimene tapanga ndiye kufulumiza ma process polisi kuno kuli department ina timati homicide imene ntchito yake ndiyongoyang'ana milandu imeneyi. Pamene tikunena pano ndiye kuti alikalikiliki mtaunimu alikalikiliki mamidzi mwathumu kuyang'ana kupanga gather intelligence kuti mwina zimene zikhoza kufikira kumamaliziro. Momwe ndinanenera muja kuti kupatula ifeyo apolisi tikuyenanso kuti tigwire ntchito limodzi ndi community because udindo oti tithetse zimenezi suli m'manja mwathu mokha ngati apolisi
koma uliso m'manja mwa wina aliyense. Chifukwa nthawi zina zimachitika zinthuzi anthu ali mu community mwawo ali ndi anthu awo ndipo kuchitidwa chipongweti monga momwe tinanenera poyamba muja pakumapezekabe wina otizana naye kapena wachibale amene olo momwe tikunenera ngati zambanja ndi kukamba zakuzombazi mwamuna wake amene akupanga zimenezo. So tikugwiritsa ntchito njira imeneyi kuti tikhoza kuchepetsa milandu imeneyi yakuphana. Alaya Chimtembo olankhulira apolisi mdziko muno tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji mwatiuza kuti muthamangiranso ntchito zina koma tiyamike kwambiri chifukwa chokhala nafe. Zikomo kwambiri Elvis, zikomo kwambiri Dr. Njoloma, zikomo kwambiri Mike Kathewera komanso zikomo kwambiri achafulumira mukhale ndi programu yopambana. Zikomo tiyama gama ku Mulanje bwalo ndirako tsopano. Tili bwinonso nkhani ndi imene Gresham amalawa kuti bwanji. Amawi ndi amalawa kuti ndi mmene nthawi angoyankha maganizo awo. Okay, chambirira mwana zina. Ine zanga zine Kumulanje. Tatuzeni topic mothamangira nthawi. Akufuna kuzita kwa banja kwa ndalama ene ziko likuendera pano zikuenda bwino yayi. What is the solution ile? Kuti the solution nini? Ngoba solution nini? Pakoma. Simaganiza ine mugadi kumbala ngati banja. Mumaka nguvesa sana. Atena ungozimvesesa kuti iweyo ukiva unavuta baba nelezili bazikala zina ndi fati kisaka munyoa topic muimva tatuzeni kuti topic taifa koma kuti ifazi kujulia kasi kumene zili maana tukakona kuti mapanga tena kwanza affect familia azimina kama smile kinangira kwa kusia na kansangu ndekeseka bwino komaso mbali na mafuta ndamene akupanga sisi muko naso kambo ni mimi kwenda bwino no kama mwa kwa amene kwenda kuti kuna kuti zinthu kwenda kuti toka amene chitoli yambe kuendera limezi yambe nchito zipeseke mamisi akapile nchito so nchito zimukama matawi moya and muso nchito ya akumtile mamisi anthu akufutika mamisi kuona kuti ifa zikunakuti umango baina kwa timu kuona kwa kutana ngapo mturuka kesezi kubwela kwa kufutika kwa mahayi everything. Gresham tathokoze kwambiri chifukwa cha chopeza maganizo a Malawi mawu ino kwa Kulinji tathokoza. Tipite kwa Amagi Kathewera banda mukuona ngati kuti justice system ya ku Malawi kuno ikuthandizira motani kapena ikuthandiza kuthetsa milandu ngati imeneyi. So mukwambiri Elvis. So ineyo maganizo mwanga ndikuti kuti justice system yathu imachedwesa zinthu kwambiri. Inde Chimtembo anafotokoza kuti ayibali ma processes amene amaina usatiridwa zonadi ndikumvesesa koma anthu amaina soti aziyang'ana the edges of the matter. Ndiye pankhani iyi ya madai ife chiyembekezo chathu chimakhala chokuti justice system yathu iyende mwansanga cholinga kuti zioneke kuti kodi anthu amene akupazizawo chikwachitikira chake chipati peti makhulupirira kuti ma-punishments anamachitika akuluakulu komanso zamaoneka muno kuti nkhani ija inaenda chonchi ndipo yathira apa zimakhala ngatiso zikuthandiza kuti munthu wina amene amafuna kuti apange upandu ngati umenewo asapange fa amadziwa kuti izi zimakhala ndizosatira izi imene muchizungu timati ma-deterrent factors pali zinthu zina ngati zimenezo zimathandiza kuti zipewe zimene zinakachitikanso kwa munthu wina chifukwa anthu amayamba kuzizindikira kuti ndikapanga ichi mathero ake amakhala izizi. Nde ifeyo timadandaula nthawi zonse kuti ma-cases a gender based violence samatengedwa serious and let alone tikukamba za femicide apapa chifukwa femicide ndi pamene azimayi akuphedwa kwambiri targeting women, that's femicide. Atakhala akupanga kuti system iyende nsanga ndipo mutu wankhani uoneke ndikukhulupirira kuti tipewa
zinthu zambiri zimene zinakachitika nde pambali pakuti pali ma processes kwa ine ndikukhulupirira kuti justice system imachedwa panopa ikwena yambe kumaona the edges of the matter nkubanga resolve my issues in the shortest time period. Inu abanda mukhulisidwa ndi mmene azimayi ndi atsikana akupatsidwa akulandira chitetezo mdziko muno chifukwa tikozonena chifukwa padakali panopa makesi amene achitika ationesa ndithu kuti chitetezo kulibeko ndi pambali pakuti apolisi akukamba kuti chitetezo chiliko kodi chitetezo tikati chiliko mu dziko timaonera chani timaonera kuti anthu sakukhala ndi mantha timaonera kuti anthu sakuyenda ndi mantha timaonera kuti miyoyo yawo sikutengedwa kapena sikuphedwa mwachisawawa ngati mmene tikuzioneramo ngakhale iwo apolisi akuona kuti kuli chitetezo koma ife ene ake amudzikomo nzikafe amaise ndi amene tikuona kuti chitetezocho palibepo ndiyosezera akuyenda ndithu apange machawi aonesese kuti kodi angapange bwanji ngati apolisi kuti chitetezo chionekedi kuti chilipo di papadakali panopa kuti mufunse mzimayi aliyense wa mmalawi akuwuza kuti akudandaula akuopa akuchita mantha kuti nthawi ina iliyonse china chilichonse chitha kumuchitikira. Iniyo mukanakonda munakatetezedwa motani ngati azimayi ndi atsikana? Pali for example tiwena tiyambe kuyang'ana zinthu za prevention. How do we prevent for example gender based violence or domestic violence? Ine ndikuona kuti apolisi asamadikireka kuti chinthucho chichitike akuyendanso apeze njira zokuti azigwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana kuti zinthuzo zisachitike. So mwachitsanzo panopa ambiri amene apanga zimenezo ndi azibambo, we have all seen that. Ngakhale pali kesi imene munati azimayi sanali involved koma if you look at all the cases mukayang'ana macases onse mupeza kuti ndi azibambo amene apanga zimenezo. So ine ndakakonda kuti azithatha kutiuza kuti kodi azibambo for example how are they being held accountable? Kodi akuwasikira motani azibambo? Kodi akupereka udindo otani kwa azibambo? Because right now I feel men are not responsible enough. Because how is it put so pakwena pakhale ma strategy osiyana kuti afikire ma perpetrators iwo they have to be held accountable for their actions. Tipite kwa Dr. Pitirizani. Komanso pakwena sokhaso imaphunziro a security. Ugwa ku-invest anthu akuphunzira za security koba what about the ordinary woman on the street? Kodi tikumphunzisa zotani? What about anthu amene sali ku college ko kumene kuli ma security studies? Mzimayi chabe ongoyenda mzimayi wageni kodi tikumfikira motani ndi information on security? Ine ndaonapo maiko ena amene amakhala kupereka ma information a security mutere muchita avoid zaku mutere. So tikufuna so information ngati imene ifikire wina aliyense nsikana mzimayi wachichepere afikiridwe ndi information ya security kuti akamayenda akamakhala azikha on the lookout for what. Chabwino tipite kwa Dr. Eugene Njoloma, Senior Lecturer ku Mzuzu University. Amayi ndi atsikana atetezedwe motani? Pali magapu anji pa nkhani imeneyi Dr. Zikomo kwambiri. Ineyo chimene ndinganene pa nkhani imeneyi ndikungopembera zimene alankhula abanda posachedwa. And zimene zikupita tu kumene analankhula achimtembo pamene amakamba zoti security ndi aliyense. Ndifuna nene kuti apolisi sakuyenera kukhala reactive chifukwa amene afotokozera achimtembo achitadi chuma chawo kugwira anthu ena ndi ena koma that is very reactive. Chifukwa chimene chimayenerera ndiyoti chikuyenera kukhala ngati community yonse society yonse ya Malawi proactive motsogozedwa ndi apolisi aja ndikukhala proactive ndi nkhani yoti muna kupanga beef up ngati community policing forum. Izi zikozo kuthandiza kwambiri kuti anthu ithe kupanga ubale waukulu kwambiri ndi apolisi dzisa kumamvetsa chifukwa chakhala accountable tizindikira kuti chimene afuna ndi chani tikagwirana ntchito bwanji limodzi zinthu zoterozo. Then tikakhala ndi ubale wabwino ndi apolisi yoti collective security ija ithe ndi zimene akamba amagi kathera banda kuti pakhale kuti ma deterrent factors zinatake chimene zingathandize
kuti mopanda amene asamachitike. Komanso tikene factor ina yofunikira kwambiri zimene amalankhula omvera pomulanje ndi kunkhotapota kuti pali zinthu zimene anthu amene ali ovutikitsitsa amaona kuti mwina zikuperewera kwa iwo. Pa Chingerezi tikozina kuti they are being excluded from zinthu zambiri mbiri. Imeneyi tikoza kuti ndi a form of structural violence imene imachitika and mathero ake amakatchera no ku direct violence imene maona no kuti anthu akupanga za upandu, akupha munthu, akumpanga halasi munthu ndi zina zote. So pano tikuyenera ngati community, society ya Malawi tigwire ntchito limodzi koma kwambiri motsogolera ndi apolisi. Tingopempha apolisi amagwira ntchito yabwino ndithu koma tingopempha kuti atitsogolere kuti tikhale tonse pamodzi proactive osati reactive. Yaka proactive ndekuti timanga Malawi mmodzi anthu azichita mantha azizoti tisapange ichi patikatenge ndekuti mathero akakhala otere kapena content zathu tikhale zathu motere. So pano maganizo anga ndi amenewo. Amenewo ndi maganizo alendo amene anabwera pa programu ya Kulinji lero. Inu ngati omvera mukuganiza kuti nkhani yokhuzana kuphana ikuchulukira bwanji kwa azimayi kapena atsikana? Mutha kupereka maganizo anu mu comment section tikhale tikukambirana zonse. Makoma nonse.